mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga damag, maawis kayo amin kakabsat ken gagayem, nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek, tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo, ket para iti amin, ubing man wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad, nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano, iti nananay nga panakaisagana, titunggal pamilya, ken individual. Para iti panangsabet iti may kadwa nga iya ay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang, ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo, iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agninan. Wen kakabsat ken gagayem, adtoy nga, umay tayo manen. Agsakdo, agkali, kadagiti gameng, iti sasao ni Apo Dios. Taday iti gameng kakabsat, nga saan nga mapukaw. Ta, makita tayo itatan, iti mapaspasamak, iti lubong. Nga dagiti gameng nga inurnong ti tattao, makita tayo nga, mapukpukaw nga ininot. Babayan kadagiti kalamidad. Uwan kakabsat ng tigameng para iti langit, saan nga madadaen? Mataginayon daytoy. Isu nga rod nga daytoy, itintay sentro nga adalen, iti daytoy nga agsapa. Kasano ti kinapateg iti gameng? Nga ibagbaga tinasanto na kasuratan, no ikumpara tayo, ti gameng nga tartarigagayan, iti tunggal tao. Taumayan ti tiyempo kakabsat. Adtuyen, iti panawen, mangigantay ito madamdama, imsakbay iti amin, agtamed tayo mampay iti panagkararag. Madaydayaw nga amami kan Diyos mi nga nailangitan, maminsan payo Diyos, agyaman kami iti kiniimbag mo, iti kinamanagayat mo, iti panangaasim kada kami, iti panagananos mo kada kami. Tauray pay no kasano iti kapaot iti panawen, adu pay lang iti pagkurkurangan dagiti tattao. Ngaruda po, bayat apo itin kamapo panagadal iti sasaom. Tinasantuan ng Espiritum kadiapo, iti agtrabaho iti tunggal maysa kada kami. Bendisyonam dagiti agdengdengeg ka nagbuybuya iti dayto nga programa, ama. Dayto nga estasyon, patuloy nga bendisyonam met apo. Ken dagiti amin nga trabahador mo, iti sangalubungan, ama. Isu nga rod nga iti kam panagadal, ama. Luktam dagiti puso panunot mi. May selyo dagitoy, ama. Ket agbali na kalasag mi, bayat apo, iti panagururay ken panakipaset mi, ti agturturpo sa trabahom, dito'y rabaw iti daga. Sublimi apo ti yaman ken dayaw kada kayo, Dios. Gapu iti napateganagan, ni Jesucristo nga pumikan mangisalakan. Amen. Wen kakabsat, iti January 8, daytoy nga tawen, ti Heritage Foundation ti Amerika, ken iti presidente mismo, iti nasyon nga Amerika ket pumirmadan. Iti Uniform Day of Rest. Ket ti General Conference ti Seventh-day Adventist. Ket nag-oppose iti daytoy. Nga tarigagay ti Heritage Foundation ken iti Presidente ti Amerika. Kakabsat daytoy ti banbantayan tayo. Apagilasinan nga umayen iti panungpalan daytoy nga lubong. Agraman iti panagururay tayo kakabsat
iti iaalis iti Turkey, manipod iti Constantinople nga mapan iti Jerusalem. Dagitoy kakabsat ti bantayan tayo pagilasinan, ket bayat iti panagbanbantay tayo, agsagsagana tayo, iti physical, mental, kan spiritual a panagsagsagana. No anya ti kuna ti Dios, no kasano idi, sakbay nga narba ti Jerusalem, anya ti inaramid da nga panagsagana. Wen kakabsat, kastamot kada tayo, sakbay nga umay ti panawen ti riribok, anya dagiti banbanag nga maisagana tayo, kakabsat. When taumay ti panawen nga saan tayo na makagatang ken makalako. Iti day nga punto, anyan to ti pangyusaran dagiti pirak. Anyan to dagiti pangyusaran dagiti kinagpak ng unugaming. Awan to ti serserbi na kakabsat. Isungain pa kamo kada tayo ti Dios. Doon niya ti pagrebangan tayo. Bayat iti panangkita tayo, daytoy apasama kakabsat. Isungarud, nga panawenen, nga dagiti intelect ti Dios kada tayo, nga gamgameng, nga irwar, ken ibingay tayon kakabsat. Sakbay nga maudi iti amin. Wen kakabsat, takunana iti Lucas 12:48. Tati oray siya sino ang nakaitedan ti ado, adadonto ti masingir ken kuana. Ket dayjay naika-ikumitan ti ado, adadon tumet ti madawat ken kuana. Wen kakabsat, ket kunana pay, iti Santiago 5:1 ingana iti 3 kakabsat. Ala ita, da kayo ababaknang, agsangit kayo, ket aganug-ug kayo, gapo kadagiti rigrigat nga umaydanto kada kayo. Dagiti kinabaknang yu, addada anadadael. Dagiti pagananay yu, addada a sinanga. Ti balitok yu, ken pirak yu, addada anaglati. Ket dagiti latida, isudanto ti saksi. Amay busor kada kayo, ket runuten danto dagiti lasag yu, akas apuy. Nagurnong kayo, iti gameng yu, kadagiti kamaudyanan nga aldaw. Wen kakabsat, isungarod nga panawenen, nga dagiti intelect ti Dios kada tayo, nga gamgameng, nga irwar, ken ibingay tayon kakabsat. Laglagipen tayo ti inaramid ni Lolo Noe tayo. No kasanuna nga inaramat dagiti intelect ti Dios ken kuana. Insukat na iti daong, nga pakaisalakanan, iti sangkabbalayan na. Kasta kumamet ti aramiden tayo kakabsat. Dagiti na idagaan na sa nikwa. Ngayon talek ti Diyos kada tayo. Isukat tayo. Iti pakaisalakanan. Iti sangkabbalayan tayo. Takinuna ni Jesus kada kuwada. Iti Mateo 13:52 ngarud tunggal eskriba. Anagbalin nga adalan ti pagarian ti langit. Ket maiyari iti lalaki amakin kukwa ti maysa abalay. Amang irwar kadagiti daan ken baru aban banag, manipod iti nangidulinan na, kadagiti gameng na. Wen kakabsat, ta saan nga idulin ken ilemeng ti ama, ti sangkabbalayan ti gameng, anagunudan na. Isudat irwar na, tapno, iparaman na kadagiti sabsabali. Ket gapu iti panakaaramat da, umadu dagiti gameng na. Wen kakabsat, masapul nga aramaten tayo, dagiti kakabsat, ket kunana, umadunto dagito. Apay nga umadu, gapu ta bendisyonan ti Dios. Noan niya iti inaramat tayo, iti trabaho na, niya po Dios iti manggungguna. Isu nga addaan ti ama, ti sangkabbalayan kadagiti napategaban banag, agpada adaan ken baro. Isu nga kadagiti Ilocano, adabaak kinadda ti baro. Wen kakabsat. Tadagiti mannalon, makita tayo nga agurnong da. Isu nga lumabaakan, isunto ti umuna nga i-dispose da. Sakbay tumaninday nga baro. Isu nga kakabsat, kastamet nga isuro ni Kristo. Ama sapul met ama iparanod, kadagiti sabsabali ti kinapudno, anay talek kadagiti adadalan. Wen kakabsat,
Tatigaming ibagbaga tinasantuan na kasuratan ni Kristo. Kat ni Kristo, iso ti sao. Iso ti sao, iso ti pannakabalin, iso ti gaming ti Dios. Wen kakabsat. Nga daytoy kumati tarigagayan tayo. Nga iso ti pangisukatan tayo. Dagiti na urnong nga gaming tayo. Dito'y rabaw iti daga. Panawenen kakabsat. Takunak tatay, awanton ti serserbida. Ibelang danton kadagiti kalkalsada. Dagito'y kakabsat, agsangit to. Aganug-ug to. Dagiti adu ti kinabaknang na. Wen kakabsat. Isu nga kunana kakabsat, ket idinto ama iparano diti panakamu ti kinapudno, isuntot umado. Aramaten tayo kakabsat, dagiti nga gaming. Para iti panakaywaragawag ti kinapudno. Panakalepas, panakananay ti trabaho. Panakananay, dagiti trabahador. Para iti saserek iti langit. Iliwen to dagiti amin ngay mawat. Iti damag ti ebanghelyo. Ti puso da nga irakurak dayta adamag. So nga makita tayo kabsat, urayan niya nga sekta ti relihiyon itata, naggaget nga giwaragawag, iti damag nga naawat, manipod kaniya po Diyos. Tada ito'y ti kasapulan kakabsat, nga madanon tayo dagiti saan na kristyano nga lubong, tapno maited kadakwadamet, daytoy nga damag nga gapuy ti langit. Iso nga sapulen ti agapot langit nga ayat ni Kristo, ti panakaisaw ay na. Wen kakabsat, no naranasan, marikna tayo, napadasan tayo, napanagnakan tayo, na ti ayat ti Diyos, babaen ken Kristo, ket nagunudan tayo, ket patuloy nga ited na kada tayo daytoy. Santay kadi, nga subadan, dayta nga ayat ti Diyos. Babaen iti, kunana nga iwaragawag tayo, daytoy na imbag nga damag ti panakaisalakan. So saritaan dagiti nangikawes ken ni Kristo, ti kapadasan da. Apasurutan danto atong galaddang, dagiti panangidalan ti Espiritu Santo, daydi panagbisin, ken panagwawda iti panakaamoy ti Dios ken ni Hesu Kristo, nga imbaon na, kasbanag ti panagsukimat da kadagiti sursurat, dagiti kararagda, ti panagrigat ti kararwada, ken dagiti sasao ni Kristo kadakwada. Anya ti kuna ni Kristo, nakapakawan ken ka, dagiti bason mo. So nga makita tayo kakabsat, nga ti ururayan ti Dios. Ganti tarigagayan tayo kumamit kakabsat. Dahil mapakawan. Halang mapakawan iti basol. Mapunas ti basol tayo. Iti listaan ti libro iti langit. Tapno awanto iti mangguyod kada tayo. Wenno awanto iti rason nga santa ito makastre iti ruangan ti langit. So nga saan nagagangay ti panangilimed ti uray siya sino kadagito yabanag ket saan to nga aramiden daytoy dagiti napunno ti panagayat ni Kristo. Wen kakabsat, tati na imbag nga damag san nga mabalin nga kupi-kupam laan. Masapulit daytoy nga iburay, ibingay. Wen kakabsat, babayan ti pannakabalin, ti Espiritu ni Kristo, madantay ti pannakabalin nga mangi, waragawag daytoy, nga awan buteng, awan tibain. Kukas iti rukod ti panangaramit ti Apo kadakwada, anay kaitalkan ti nasanto na kinapudno, kastantumet, ti tarigagay da, nga awaten dagiti sabsabali, dagiti sumetla a bendisyon. Ket idinto tay pakaamuda, dagiti nabakna nga gameng ti parabor ti Dios, umad aduntumet ti parabor ni Kristo, ama iparanod kadakwada. At danto kadakwada ti puso ti maysa nga ubing. Agraman kinasimple kanawan igawgawid na, a kinatulnog. Wen kakabsat, maysa nga ubing nga natulnog. Ken addaan iti panagtalek nga nananay. Kasta ti tarigagay ti Dios kada tayo nga awagan na. Agwaw to ti kararwada ngagsapul iti kinasanto. Ket umadadunto dagiti paggamengan ti kinapudno ken parabor. Ama iparangarang kadakwada, ama iparanod met iti lubong. Ngarud ti sao ti Dios. Tinaindakla na paggamengan ti kinapudno. Dito'y kakabsat, daytoy ti treasure house, daytoy ti bangko dagiti Kristiyano, dagiti sasao ti Dios. Dito'y tayo nga mangala iti gameng nga iburay tayo
kadagiti sabsabali. Isu nga kuna ti naisurat a kinapudno, ti pagbasaan ti nakaparsuhaan, ken ti pagbasaan ti kapadasan, iti panakailangen ti Dios, ti biag ti tao, ditoy ti pakasarakan kadagiti gameng amasapula pagalaan, dagiti makipagtrabaho ken ni Kristo. Isu nga saan nga earthly bank, no di kat heavenly bank, ti pangalaan tayo kakabsat, dagiti sasao ti Dios. Isu iti panang birok na iti kinapudno, masapul nga agsanggir tayo iti Dios. Sana kadagiti sirib anatawan, dagiti tattao at kinasirib da, isot kinamaag no maipapan iti Dios. So nga babaen kadagiti tinudingan akalasugan, itedto ti Dios, ti maysa panakaammo, amay papan ken kuana, iti tunggal agsapul. Isu nga kuna nati agsapul, makasarak danto. So nga numamati ti pasurot ni Kristo iti sauna, ket isut aramiden na, awanto ti pagsiriban ti iti lubong, ang nakaparsuan at dinan tumaawatan, ken ipateg. Wen kakabsat. So nga pagdasigen tayo kakabsat. Ti kinasirib, ngaggapu iti Dios, ken ti kinasirib, ngaggapu iti lubong. Ti gameng ngaggapu iti langit, ken ti gameng nga magunudan dito rabaw ti daga. Anya, uno, pilyen tayo, iti ipatpateg tayo kakabsat. May salaeng. San nga mabaling nga dua, iti pilyen kakabsat. Isu nga awan to, ti dimangted ken kuana, ti katulungan apanang ipaawat ti kinapudno, kadagiti sabsabali. May sa abalay, dagiti gamgameng apagsiriban, ti nakaparsuaan ang mabalin, apagsursuruan ti tunggalagadal, iti pagadalan ni Kristo. Isu nga repe pagadalan kakabsat, sa dino tayon, nga agadal, iti daytoy nga panawen kakabsat. At dapay kadi, serbi, iti pagadalan ti lubong, no kastay matla nga aming nagamgaming ti lubong ket, madadael danto. Isu nga ti pagadalan ni Kristo, daytoy ti offer ti Dios kada tayo nga agenrol tayon kakabsat. Ta daytoy panagadal iti eskwela ni Kristo, mataginayon daytoy kakabsat. Iti awan patinggana. Idinto ta panunuten kenutuben tayo, ti kinapintas ti nakaparsuaan. Idinto ta adalan tayo dagiti leksyon, nga ited na iti pannakasukhay ti daga, iti tatanor dagiti kaykayo, kadagiti amin na pagsidsidaawan iti daga, ken taaw ken tangatang, dumteng to kada tayo, ti maysa abaro, apan nakakita, iti kinapudno. Old truths in a new light. Kastakan kanayon kakabsat iti sao niya po Diyos. Uray ulit-ulitin nyo nga adalan manipod Genesis, hinggan iti Apokalipsis. Ti umuna nga pan nakaawat tayo, manay nayunan, amanay nayunan. Kasman iti maysa nga, bukel ngayon mula tayo, ngagbulong, agsabong, agbunga. Ket maaddan to mananti baro. Kasta kakabsat. Awan ti panagpatingga iti panakaadal, tayo dagiti gameng nga da iti sasao niya po Diyos kakabsat. Isu ako na nakakabsat ket dagiti palimed ana isilpo iti panakailangen ti Diyos kadagiti tattao, ti kinauneg ti kinasirib, ken panangipato na akas maipakita iti biag anatawan, masarakan adagitoy iti paggamengan, anapno iti kinabaknang. Wen kakabsat. Kinabaknang manipod iti bangko ni Apo Dios. Awan ti makatakaw, awan ti makadadael. Saan nga glati kakabsat? Saan? Ang madadael wano maperdi, dagito'y kakabsat. Isu nga, kuna nakabsat, nga madda iti naisurat sa u, ti kalawagan apan nakay parangarang ti panakamoy ti Dios, kadagiti tattao anat nag iti basol, akas kanya, ken kada tayo kakabsat. So nga daytoy ti balaya paggamengan, dagiti di masukisok a kinabaknang ni Kristo, iraman ti sao ti Dios, dagiti sursurat iti daan atulag, akas met iti baro. Santuanan anay ti maysano awan ti sabali, take note kakabsat. Isu nga makuna nga Biblia, no New Testament laeng, when no Old Testament laeng. Isu nga by means two books, books of books, when kakabsat. Isu nga kuna na parang ni Kristo na pategmet dagiti kinapudno iti daan na tulag, akasmet ti kinapateg dagiti adda
iti baro. So nga napateg ti daan, napategmet iti baro. No kasano ni Kristo ti manlubot iti tao ita, kastamet latta, iti panangrugi, to'y lubong. Sakbaya kinawisan na ti kinadiyos na iti kinatao, sa imay dito'y lubong, inteden da Adan, ni Seth, ni Enoch, ni Matusalem, ken ni Noe, ti damag ti Ebanghelyo. Inawit ni Abraham ijay Kanaan, ken ni Lot ijay Sodoma, day ta adamag. Ket manipod maysa kapututan, haginggay ti sabali a sumarno, imbunan nagen dagiti matalek a babaunen, dayjay umay aman nubbo. Inrugimet layan ni Kristo, dagiti ramit-ramit ti pamati, dagiti Hudyo. Isu ti pamuon dagiti sistema, ti panagdatdaton da, day di naindaklan nga aking bagi, kadagiti aniniwan ti serbisyo, ti relihiyon da, intudo dagiti naiparukpok adara, dagiti daton da ti sakrifisyo ti kordero ti Dios. Natungpal ken kuana, dagiti aniniwan adaton. So nga makita tayo kabsat, iti daan na tulag, ito tuduna ti umay, nga Kristo amang isalakan. So nga maamin na serbisyo ti Israel, ito tuduna ti Kristo nga umay. Ket datayo kakabsat, amin nga damag tayo matitata, mangibagbaga, iti yaaymet ni Kristo, iti may kadwa. Isu dati umuna, datayo ti may kadwa. Isu nga kunanan na iparangarang ni Kristo, kadagiti amma, akas na isimbolo, iti daydi serbisyo ti sakrifisyo, kas impaalagad ti linteg, ken kas imparangarang dagiti mamadto, ket isu ti kinabaknang ti daan atulang. Isu nga no magunudan tayo ti kinabaknang ti Dios ngawan sa bali, no di ni Kristo, awanin ti pagkurangan tayo kakabsat. Awan ti pagdanagan tayo. Ta ni Kristo ti kinabaknang iti langit. Ni Kristo ti panagbiag na, iti papatay na, ken iti panagungar na. Ni Kristo akas imparangarang ti Espiritu Santo, ti gameng ti baro atulag. Agpada nga day ti manubot tayo ti ranyag ti dayag, ti ama, iti daan ken baro atulag. Bay papan ti biag ken ipapatay ken panagibabaet ni Kristo, ngayon padto dagiti mamadto, dagito ito ti saksyan, dagiti apostol. Ni Kristo iti panakaibabain na, ti kinadalos ken kinasantuna, ti awan umartap nga ayat na, isunto ti tema, dagiti ikas kasabada. So nga makita tayo kakabsat, daytoy ti tema ti kaduan itatan, nga may ikas kasabatap, no may kasabat ebanghelyo, iti kinapunno na, masapol nga idatag ti mangisalakan, saan lang nga kasi timparangarang ti panagbiag kay ni sursuro na, no di paiket kas maimpadto dagiti mammadto, iti danatulag, ken kas insimbolo, dagiti serbisyo, dagiti datdaton. Isu nga makita tayo kabsat, masapol nga presentar mo ti naidagaan na sanktuaryo, tapno makita tayo ti nailangitan na sanktuaryo kakabsat. Iti panakatungpal, iti padto, iti daan, babaen iti baro, wen kakabsat. Isu nga kunana kakabsat, ti panangisursuro ni Kristo, indatag na dagiti dana kinapudno, nga isumet laing tinang buangay, kinapudno ngayon sa una babaen, kadagiti amma, ken mamadto. Ngem isudat imparangarang na, iti baro alawag. Old truths in new light, or in new setting. Kasla dadakkel agidjat, dagiti kaipapananda. Wen kakabsat, day serrek ti may salayos ti lawag, ken kinaespirituan gapu iti panangi lawlawag na. Ket in karina alawagan to ti Espiritu Santo, dagiti adalan akan kanayon tungag, agukrad kadakwada ti sao ti Dios, ti baro akay papanan. Mabalindanton nga idatag ti kinapudno, iti baro a kinapintas. Isu nga nanipod pay damo, apan nakay sao day di muna akari jay Eden, nagbalinen ti biag, ti kababalin, ken ti panangibabaet at trabaho ni Kristo nga adalen dagiti tattao. So no pay kasta indatag ti tunggal isip ang nagtrabahuan ti Espiritu Santo. Dagiti at tema iti lawag abaro ken sa diwa. Wen kakabsat. Isu nga makita tayo amin nga day ti daan. No kitaan tayo di baro, makita tayo no kasano iti panlakay parangarang na. Nga daan baro alawag. Yung daan daytoyen kakabsat. Akas kumayti panagayat wen kakabsat. Isu nga ti ayat idi
makita tayo nga to the letter. Ngam iti simrek ni Kristo, ayat, babaeng ti Espiritu, napalawada. Kasta kakabsat, lumawlawa, umununeg, iti sasao ni Apo Dios. Isuma ko na, kabalinan, dagiti kinapudno, iti panakasubot, itagtultuloy nga irarangay, ken ilalawa. Panagrangay, panaglawa. Makita tayo kabsat, iti panagrikna, ken panakaawat tayo. Kadag ito nga sasaw. Nupay daan-dan, kan kanayon dalatta, abaro. Akan kanayon nga parangarang dati, agsapsapul iti kinapudno. Tidakdakkel adayag, kenabilbileg, apan nakabalin. Wen kakabsat, tauray siyak mismo kakabsat. Iti maysa nga teksto, pailan nga ulit-ulitin tayo. Lumawlawa umununeg, iti kay papananan. Isu nga iti tunggal panawen, at dabaro nga irarangay ti kinapudno. Maysa adamag ti Dios, ngagpaay dayta kapututan wen kakabsat. Ngesken amin dagiti dana kinapudno. Saan nga gwaywayas ti baro kinapudno manipod iti daan no diket isut pan nakairakurak na. So nga hanna nga pukawon ti daan. Babani ti baro no diket adadapay nga lumawag daya adday dati. Sa tayo lang maawatan ti baro kinapudno, inton maawatan tayo dagiti daan a kinapudno ay gayam. Akas kadagiti adalan kakabsat nga magmagna ang mapandya imaus. Wan kakabsat ay nagpaiso. Isu dagito iti bagbaga ni Kristo idi. Idin nakita dan itinan anay alawag na dagito yung sawang ni Kristo kadakwada. Kastamat kada tayo kakabsat. Isu nga kuna nakakabsat, idi tinarigagayan ni Kristo nga ilukat kadagiti adalan nati kinapudno, ti panagungar inrugina manipud ken ni Moises. Ken kadagiti amin na mamadto, ket inlawlawag na kadakwada kadagiti amin na sursurat, dagiti banbanag amay papan ken kuana. Ngem tilawag ngagsilnag, iti baro pa na kay parangarang ti kinapudno, ti mangted dayag iti daan. So nga makita tayo kabsat, kasman iti may nga balito, kabsat nga, magmagna, may kabkabil iti apoy. Kat rumangrangrang, rumangrangrang. Kasta kakabsat. Ti kinapudno, manipud ken Kristo. So siya sino man amang iwalin, when namang baybay ti baro, saan namet nga ikutan, ti daan. Ken kuana mapukaw na tinabiyag, apan nakabalin na, ket isut agbali na kaslamay sa abangkay nga awan biyag na. So nga dadagiti agpara nga mamati ken mangisuro kadagiti kinapudno iti dana tulag idinto ta iwalin dati baro. Ngem iti panaggidada amangawat kadagiti panursuro ni Kristo ipakpakita da asaan da patyen dagiti insao dagiti amma ken dagiti mammadto. No pinati tayo kuma ni Moises. Kinunan ni Kristo, pinati dakmet kuma. Ta nagsurat ni Moises, may papan kanya. Wen kakabsat, dayta iti ehemplo. Amuda idi, nga nakaisurat iti dana tulag nga mididimteng iti panakatungpal na, di damet a pinati, ti kunan ni Moises idi. Kasta ti kunan ni Kristo iti Juan 5:46. So nga iti kasta, awan ti pudpudno pan nakabalin iti panursuro da, uray pay iti daan atulag. Isu nga damet iti umaspi nga biddot dagiti agkuna mamati ken mangisuro ti ebanghelyo iwalinda dagiti sursurat ti daan atulag. A kinuna ni Kristo. Isu dati mamaneknek iti maipapan kanya. Isu nga napatek ti daan akasmet iti baro. Iti baro kasmet iti daan. Isu nga ti panangiwalinda iti daan kasla iwalwalinda metten ti baro. Agsipud tagpada dagiti apaset ti di masina anabukel. Awan tao ang mabalin na nga idatag tilinteg ti Dios nga awan ti ebanghelyo. When no ti ebanghelyo nga awan itilinteg. When kakabsat ang ti ebanghelyo ti panakaisalakan. Apay nga da panakaisalakan gapo ta dabasol. Apay nga dabasol adda na sa lungasing alinteg. Isu nga ti ebanghelyo ken tilinteg saan nga mabalin apagsinain. So nga tilinteg tinay dulinan ti ebanghelyo. Ket timet ebanghelyo ti panagbukran tilinteg.
tilinteg ti ramut, ket ebanghelyo ti agayamuom, asabong ken bunga, apatauden na. Isu nga ited ti dana tulag, ti lawag ti baro, ket timet baro iti daan. So nga tunggal maysa, isot pakaiparangarangan ti dayag ti Dios nga adda ken Kristo. Wen kakabsat. Isu nga ti Ama, isu tinangted ni Kristo, isu ti May. Wen kakabsat. Isu nga makita tayo nga tunggal maysa, isut pakaiparangarangan ti dayag ti Dios nga adda ken ni Kristo. Agpada dagiti amang idatag ka dagiti kinapudno akan kanayon to. Amang iparang kadagiti babbaro a kinauneg, ti kay papanan ngagpaay, iti napasnek nga agsapsapul. Saan na marukod ti kinapudno ken Kristo, ken babaen, ken ni Kristo kumita, ti agad adal kadagiti sursurat akasla, iti maysa aburayok, nga umuneg ken lumawa, idinto tabuyaen na, ti kaadalem na. Santa ito ang maawatan ito yung abiyag, ti palimed ti ayat ti Diyos, iti panangted na, ti anak na adaton ti kapya, ngagpay kadagiti basbasol tayo, kan kanayon to ti trabaho, ti manubot tayo dito daga, ti tema, wenno pagsasarita namang benakto, iti kangatuan nga arapaap tayo. Anya ti kangatuan nga arapaap tayo kakabsat? Dapat langit. So nga mabali na parigaten ti tao ti bilag ti isip na, iti panangpadas na, amang tukod iti palimen. Ngem kumapoy ken mabannog tulaeng dayta nga isip. Makitan to ti kagagetan ngagsukimat iti sangwanan na ti maysa ataaw adi mabalin arukoden ken awan igid na. Wen kakabsat, napadasak iti dayta kitagtultuloy kapadasan no kasano nga kauneg ken kalawa iti sao ti Dios akaslak na iti taaw nga napno iti danom. So nga mabali na padasen na namen ti kinapudno akas adda ken Jesus ngem saan to mabalin nga ilawlawag saan na magawat wenno matukod ti pannakaawat tayo ti kangato ken ti kaakaba ken ti kauneg na. Mabali na parigaten tayo ti arapaap tayo ngem nakudrep tulaeng ti makita tayo iti aniniwan dayta nga ayat adi mabalin nga ilawlawag. Ta nangat ngato ngem dagiti langlangit ngem nagpakumbaba dito'y daga tapno imaldit na tiladawan ti Dios iti amin asang katawan. Ket nupay kasta mabalin tayo akitay na amin na mabalin tayo nga awaten iti dayta na Diyosan akaasi. May paduyakyak daytoy iti napakumbaba ken nagbabawi a kararwa, maawatan tayon to ti kaasi ti Dios. Akas iti rukod, iti panangipateg tayo ti sakripisyo na, ngagpaay kada tayo. Idinto, tasukimaten tayo ti sao ti Dios, iti kinapakumbaba ti puso, aglukat to tinaindakla na tema, ti panubot, iti panangsukimat tayo. Ket umadadun to ti kinaranyag na, iti panangkita tayo, ket inton padasen tayo apet-petan, umadadunto ti kangato ken kauneg na. So nga masapol ang marepet ti biyag tayo, iti biyag ni Kristo. Masapol ngagtaraon tayo ken kuana, ang makiranod tayo ken kuana, isu at tinapaya si bibiyag, ang naggaput langit. Nga maadantay kumat nga isulaengen, iti tarigagayan tayo, iti amin apanawen tayo. Amin apagkasapulan tayo. So nga uminom tayo ken kuana, akas may sa aburayok, akan kanayo na baro, ken nalitnaw ti danum na, ken kan kanayo na mangted manipod iti nabuslon, agaming na. No kan kanayon, apagtalina eden tayo tiyapo iti sangwanan tayo, tapno umasideg, dagiti puso tayo, iti panagdayaw ken panagyaman, ken kuana, addanto kan kanayon, kinasadiwa, iti biyag tayo, ang narelisyonan. When kakabsat, kan kanayon to nga fresh, iti religious experience tayo. When kakabsat. So nga, pagtalina eden tayo ti Apo, iti sangwanan tayo. So agbalinto kadag iti kararag tayo, akasla panakisarsarita iti Dios, akas ti panakisao tayo, iti maysa agayem. Ibaganan to a personal, dagiti palimed na kada tayo.
Masansanto nga umay kada tayo, ti maysa na samit kenaragsak arik na, ti kaasidek ken kaadda ni Jesus. Masansanto nga grago day di puso tayo, iti uneg tayo idinto tayo isut umasideg, amakisao kada tayo. Akas iti naramid na kini Enoch. No daytoy ti pudno nga agbali na kapadasan ti maysa Kristiyano, makitanto ti panagbiag na, iti maysa a kinasimple, maysa kinapakumbaba, ken kinaemma ti puso, amang ipakita kadagiti amin apakikadkadwaan na, nga isut nakikadkadwa ken ni Jesus, ken nagsursuro ken kuana. Isu nga makita tayo kabsat iti bunga, iti panakaammo tayo, panagtarigagay tayo, dahito nga gameng kakabsat, iti langit. Makita tayo no kasano iti panakabaro tayo, no kasano iti panakapalawa, panakapauneg, iti panangawat, panagbiag tayo kakabsat. When kadagiti agikot ken kuana, iparangto ti relihiyon ni Kristo ti bagina, akas maysa amang biag, ken mga bunga prinsipyo, maysa na biag, agtar trabaho, ken na espirituan abileg. May parangarang to ti kinabaro ken bileg, ken kinaragsak tagnanayon, akina agtutubo. When kakabsat, isu nga oray no, lumakay bumaket tayo, ngam na tayo ket agserserbi ken Apo Dios, kaslantay nga marikna, iti panaglakay, wenno panagbaket kakabsat. Saan nakas may sa alibtong, ama atyanan ti puso nga umawat iti sao ti Dios. Saan nakas may sa buong agurgurita, ama pukaw iti gaming na. Isuntot kas may sa awaig iti bantay apunwen, dagiti di agati nga ubog, nga galis-alis kadagiti batu, amang tedbang ar kadagiti nabannog, kadagiti mawaw, ken kadagiti madagdag sinan. So nga dayto ya kapadasan, timangted ti tunggal manursuro ti kinapudno, kadagiti mangitutop ken kuana, ngagbalin apan nakabagi ni Kristo. When kakabsat, agbalinak tumet akas ken Kristo. Kasta ko matitarigagay, kakabsat ti tunggal maysa kada tayo. San lang iti sao, no dikat iti biyag, agraman ti kababalin. Isu nga ti espiritu ti panursuro ni Kristo, timangted to iti bileg, ken kinaturong kadagiti panaki sao, ken kadagiti kararagna. So agbalinto ti pamaneknek na analawa, ken nabiyag apanang saksi. Wen kakabsat, santon nga ulit-ulitin ti ministro, dagiti sumetlay nga kaskasabana. Wen kakabsat, san nga ulit-ulitin jay, numano ti pamati misulat ulit-ulitin. Kan kanayon nga papabaro kakabsat. Numan pa'y maulit iti maminsan, mamindua, mamitlo, wen kakabsat ngum saan nakan kanayon. Taday ito kat lumawlawa, umununeg, iti kaipapapanan na. Isu nga kuna nakakabsat, kinuna ni Kristo siya sino man amangan, tilasag ko ken uminom iti darak, at dabiyag na ngagnanayon. Wen kakabsat, kas iti panangibaon kanyak, ti si bibiyag nga ama, ket agbiagak ken ama, kas tantumet dayjay mangan kanyak, agbiag tumet kanyak. Ti espiritu ti mangted ti biag, espiritu ken biag dagiti sao, ngayon sao kada kayo. Laglagi pentay dayti kakabsat, ngayon sawang ni Kristo kakabsat. Dagiti sao, espiritu, biag, wen kakabsat. Isu nga kunana, san lang at tinapay ti pagbiagan iti tao. No di ket tunggal sao, nga rumwar iti bibig ti Dios. Ti sao, espiritu, ket biag, wen kakabsat. Inton kanen tayo ti lasag ni Kristo, ken inumen tayo ti darana, masarakan to ti elemento ti biag, ngagnanayon iti panagserbi. Wen kakabsat, tani Kristo imay ng agserbi, isungarod nga no, mangmangan tayo iti lasag na, o mininom tayo iti darana, wen kakabsat, kunana, masarakan tayo ti elemento ti biag, ngagnanayon a panagserbi. Isungarod kakabsat nga, amin nga nayanak dito yung lubong. We are born to be missionaries. Agserbi tayo. Sungawan to, ti maurno nga daan, ken masansa na maulit, a kapanunutan, sumardeng ton tinaamo, ken awanan nga yangay, a panagsermon. When kakabsat, may datagto, dagiti dana kinapudno, yam ket di, iti baro, alawag. So nga makita tayo kakabsat, tunggal sao ti Diyos. Numan pa'y kaslagbali na daan, ngam ulitin tayo manen.
agbalinto baro alawag. At danto baro apan nakakita iti kinapudno, maysa kinatarnaw ken maysa abileg a mailasin to dagiti amin. Nalakanto sa giden ti Espiritu Santo dagiti maikkan ti gundaway pakaitdan iti kasta pa nagserbi ket mariknadan to amang ted pigsa apan nakabalin ti baro a biag. Mapasgedan to ti unegda ti apuy ti ayat ti Dios. Mariing to dagiti kabailanda nalaka amang ilasin tapno mabigbigda ti kinapintas ken kinadaeg ti kinapudno. Itakderan ti matalek nga ama ti sangkabbalayan ti panagbalin na kuma iti tunggal manursuro kadagiti ubbing ken agtutubo. So kakabsat no apay nga kasapulan tayo nga ited kadagiti ubbing ken agtutubo dagitoy kakabsat. Daytoy ti trabaho na ituding nga sungsungbatan ti amma kadagiti pagtaingan. Dagiti gameng ti Dios ti sauna ti ebanghelyo na kakabsat. Isu daytoy ti pagrebengan ti tunggal ama nga ited iti pagtaingan. So ano pagbalinan ti sao ti Dios akas paggamengan na kanayon to nga agirwari ti baro a kinapintas ken baro a kinapudno. Inton nagsanggir ti maysa manursuro ti Dios. Babaen ti kararag, umayto ken kuana ti Espiritu ni Kristo. Ket isuntot aramaten ti Dios. Iti panagtrabaho na, babaen ti Espiritu Santo kadagiti isip, dagiti sabsabali. Panunuten to ti Espiritu ti isip, ken ti puso ti nasamsamit, nga inanama, ken bileg, ken napintas a panangidatag ti Biblia, ket may paranod to amin dagitoy kadagiti agtutubo, nga day ti babaen, ti panursuro na. Wen kakabsat. Isung agbalinto dagiti ubbog tinailangitan na talnaken rago. Amaluktan ti kararwa ti manursuro gapu kadagiti sao ti paltiing ti Dios. Maysa na bileg akarayan ti impluwensya amang bendisyon kadagiti amin ama isilpo ken kuana. Santong agbalin ti Biblia ama kauma iti agad-adal. Wen kakabsat. Akas iti Israel kakabsat idi na umada. Iti ti Dios nga mana. Iti unos, iti 40 nga taon kakabsat. Hantay ko mga mauma. Taday iti Biblia, may maysa day iti nga Biblia kakabsat. Numan pa ya daan ken baro. Ket manu nga libro daytoy. Ada 66 nga libro kakabsat. Uray ulit-ulitin tayo daytoy. San tayo mauma. Taday parangarang ti Dios, abaro alawag, iti daan anay surat. Wen kakabsat. So nga kunana, santo agbalin ti Biblia makauma. Kadagiti agad-adad. Isu nga babaen ti masiri ba manursuro, agbalinto ti sao nga madadda, amatarigagayan. Agbalinto at tinapay ti biyag, ket saan to adumaan. Awisen to ti kinabaro, ken kinapintas na dagiti ubing ken agtutubo. Isunto kasla init, ngagsilnag, dito'y daga, akan kanayo namang ted tilawag, ken pudot. Nupay kasta, saan ama ibos kakabsat. Isu nga kunana, dumakkel ti panangipateg iti Biblia, bayat iti pannakaadal na. Kas sa di naman na pagturungan ti agadal, masarakan nanto anay pabuya, iti agnanayo na kinasirib, kenayat ti Dios. Numan pa'y kuna ni Kristo ito numayak at danto nga tapamati ang masarakak, ngam tuktukuyan na dayti kakabsat, dagiti pudno nga agad-agad, dagiti pudno nga dan pamati, ket sapay kuma, taado pa iti may nayon kakabsat, dagiti agtarigagay. Saan pa yan anana, iti panakaawat tayo, iti kay papanan, dagiti ornos ti religion, dagiti Hudyo kakabsat, na yan aniwan, kadagiti na anuruten, ken simbolo na, dagiti dakdak kela kinapudno, iti baro atulag. Isu nga ti Ebanghelyo ti Tolbek, amang lukat kadagiti palimed na. Babayan ti panakaamu, ti plano, ti panakasubut, may pabuya, dagiti kinapudno na ngagpay, ti panakaawat. Wen kakabsat. Bayat ti asideg tayo, ti paggibusan, ti pakasaritan dayto lubong sa pulen dagiti padto. Wen kakabsat. Dayto iti awis ti Dios. May papan kadagiti maududing aldaw tinesang sangayan panagadal tayo. Napno ti maudi a libro. Ti baro atulag kadagiti kinapudno a masapul a maawatan tayo. Binulsek ti kabusor ti isip dagiti adu. Ket dayta ti mangted kadakwada ti ragsak. Ang mga rami di ti anyaman na pambar, tapno sanda nga iraman, ti libro nga Apokalipsis,
iti panagadalda. Nalaka nga maawatan kakabsat, uray pa apokalipsis. No kayat, no da panagtarigagay tayo iti Espiritu ti Diyos, iso ti mangipakaawat kada tayo. Takunana nagasat da jay bumasa, ken dagiti agdengeg, kadagiti sasaw da iti apadto, ket salimet-metanda dagiti banbanag anay surat ken kuana. Nagasat kakabsat. Dahito iti biyag nagnanayon, kuna ni Kristo, mamamwanda kuma, ti kay suna pudno a Diyos, ken Yesu Kristo, ngayon baon na, apay, asan tayo nga mabigbig ti kinapateg, dahito apan nakaammo. Apay, asaan nga gandap, dagito nadayag, a kinapudno dagiti puso tayo. Ken isawang dagiti bibig tayo, ken saan naluplap, lapunusen, ti sibubukel, abiyag tayo. Wen kakabsat, ti panangted na kada tayo ti sauna, impatagikwa ti Diyos. Kada tayo ti tunggal kinapudno, anas ken, apan naka isalakan tayo. Wen kakabsat, anya ti serserbina, no dagameng tayo di ti rabaw ti daga, ngaglaplapusanan, no di tayo met may salakan. Wen kakabsat. So nga rinibon dagiti nakagunod ti danom ti biyag, manipod ka dagiti abubon ti biyag, no pay kasta, awan to ti pagkurangan da. Rinibon dagiti nang isa ti apo, iti sangwanan da ket babaen ti panangmatmat da ken kuana, nabalbaliwan da, iti sumetla aladawan. Rumubrob ti espiritu ti unegda, bayat ti panangisauda, ti kababalin na, nga ibagbagada no anya ti kaipapanan ni Kristo, kadakwada, ken no anya ti kaipapananda, ken ni Kristo. Ngem santo maibus, dagiti managsukisok, kadagiti dalakkel ken santo na tema, mabalin, arinibon tupay, dagiti sumrek ito ya trabaho, iti panangsukimat kadagiti palimed, ti panakaisalakan. Wen kakabsat, iso nga no, datayo kat nabannog tayo ni ti trabaho tayo diti nailubungan, sumrek tayo ti trabaho ni Kristo kakabsat. Kista kunana kakabsat, iparangto ti tunggal barbaro, apan nakasukimat ni maysa abanag, nga dadda iti ngayangay, ken kuana ngem iti napalabas, santo ama ibus, dayta abanag. Iso te panakaadal, iti panaglasag ni Kristo, iti mga bung adaton na, ken ti trabaho na kas mangibabaet, maaramat to ti isip, ti naganet get nga agadal bayat iti panagpaot ti tiyempo, ket idinto ta kumita sa dilangit, idiriinan to, dakkel ti palimed ti kinasanto. Iso nga ti kinagnanayon kakabsat, sursurwenta ito, dahil na ilukat kuba, iti panakaawat tayo, no inawat tayo tilawag, anay palubos kuma, amagunudan tayo ditoy. Maaramat to, dagiti puso ken isip, ken dagiti dila, dagiti maisalakan amang ibunanag, kadagiti tema, ti panakasubot kabayatan, dagiti agnanayon, ken diag patingga, apan panawen. No kasano nga di nga matigil, hanga supil, dagiti dila tayo ngagsao, dito'y kakabsat. How much more? No dagiti sasaw ti Diyos, ket makita tayo, nga pudno agameng para kada tayo. Sumaawatan danton, dagiti kinapudno, a kinalikaguma ni Kristo, nga ilukat kuma, kadagiti adalan na. Ngem saan da maawatan na nananay, gapo iti kurang, ti pamatida. Iso nga, kunada, na yunam apo ti pamati mi. Kastamet kumakada tayo kakabsat. So nga bayat ti kinaagnanayon, agparangto dagiti babbaro a panirigan, ti kinaanay ken dayag ni Kristo. Kabayatan dagiti aggibo sa panpanawen, iyegto ti matalek nga ama, ti sangkabalayan, dagiti banbanag a baro, ken daan manipod, iti paggamengan. Iso nga rod kakabsat, ako nana, ni Kristo iti Mateo 6:19, ingana ti 21, bilang may kadwa nga maudi. Ngayon tay, manggigan kakabsat, manipod iti sasaw ti Diyos. San kayo nga agurnong kadagiti gupgupit, ngagpaay kada kayo dito'y daga. Isu ati sanga ken lati, dadaelen da ida. Ken isu adagiti mannanakaw, kalyenda, ket takawenda. Ngem agurnong kayo, dagiti gupit sa dilangit. Isu ati sanga ken ti lati, di dadaelen. Ken isu adagiti mannanakaw, di da kalyen, ken takawen. Ta nuadino tiyan ti gupit yu, addan tumet
ijay ti puso yu. Isu nga rod kakabsat bilang maudi ket daytoy ket warning ken apila ti Dios iti tunggal maysa kadatay. Takunana kakabsat iti Lucas 17:32 ken 33. Laglagi penyo ti asawa ni Lot. Anya ti nagbalinan ni Lot, ni Mrs. Lot kakabsat. Gapu dagiti sanikwa nga di na kayat nga panawan. Nagbali na tegged adigi ti asin kakabsat. Isu nga kunana ni Kristo iti Lucas 17:32 ken 33. Bilang apila ti Dios kada tayo kakabsat. Laglagi penyo ti asawa ni Lot. Uray siya sino nga umagawa amang isalakan iti biyag na. Amaypay ken kuana metlaeng isu mapukaw nanto. Ket uray siya sino ang makapukaw to ken kuana isu mataginayon to asibibiyag. Isu nga rod nga panawenen kakabsat nga dagiti intellect ti Dios kada tayo nga gamgameng nga irwar ken ibingay tayo. Sakbay nga pagbabawyan tayo iti kamaudyanan. Bendisyonan ni Apo Diyos kakabsat iti tunggal maysa kada tayo. Agtamed tayo ti panagkararag. Madaydayaw nga amami ken Diyos mi nga nailangitan, agyaman kami Apo dagiti nga sasao. Dagitoy nga lawag ken kinapudno. Bueno Dios, pudno nga Dios kayo iti ayat. Dios kayo ama nga asi. Dios anapudno. Awan ti sabali a Dios akas kada kayo. Nga rodama agyaman kami met iti panangibaon mo ni Kristo nga bugbugtong nga anak niya. Nga isuapo iti nang subbot kada kami. Isu ti nang tedi tinamnama kada kami. Isu ti pagtuladan mi. Isu iti perfect example pattern when apo agyaman kami. Isu nga rod nga iti tunggal agdengdengeg iti daytoy nga programa ken nagbuybuya. Daytoy nga estasyon ken namin na po nga trabahador mo. Patuloy ka di ama, ngay buray mo ti bendisyon. Iti tunggal maysa, ang makasaksi, makangeg ka dagitoy nga sasaon. Dito nga programa mo. Ito, italekmi kada kayo o Diyos. Ingana apo, iti panakalepas dito nga programa ama. When, tati panawen na pagbibiyagan min, pudno nga iti padtuket matungtong palda. Isu nga rod nga iti warning ket masapul nga may ted kumaama. Babayan ti tulong ken parabor ken pan nakabalin. Iti tedyo kada kami ama. Ket makagteng kuma iti amin nga tattao iti lubong. Urepay no adda kami iti daytoy nga lugar ngem patyan mi o Dios. Nga urepay iti bato ket pagsakwem ako. Tapno makangeg iti kasukis kaunigan nga lugar diti rabaw iti daga. Isu nga rod nga agyaman kami o Dios. Kadagiti nga sasaom. Ket sapay kumangarod o Dios. Tadagiti araraw ti tunggal maysa. Dagiti tartarigagay ti tunggal maysa. Amakastrek ken may pabilang iti pagaryam. Ket may ted kuma ken magunudan ti tunggal maysa. Sublime po ti yaman ken dayaw kada kayo o Dios. Gapu iti napatiganagan. Ni Jesucristo nga pumi ken mangisalakan. Amen. Bendisyonan na po Dios kakabsat. Iti tunggal maysa kada kayo. Good day and see you next Sunday again. God bless all po. Amin kakabsat ken gagayem nga dumngeg ti programa tayo. Titimek ti umawawag iti letang. Dayti nga programa tayo ket para iti amin. Ubing man wenno nataengan. Babaen ti nainsiriban nga balbalakad nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano iti nananay nga panakaisagana ti tunggal pamilya ken individual para iti panangsabet iti may kadwa nga iyaay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo, titimek ti umawawag iti letang ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agninan.